West Karbi Anglong District Congress Committee amai pu akimiar pu kepekpen karjo. Dolong kawi penajok bong et be arong aradatu kedam kewangapan kisung. Tuwar kitang tidak adim Karbi Student Association abitungotupen kahumridam. Kardo, nili prime time berda longpen, sami rupaliti mungpi, non archuponika bertang tonpen. Chiti ni pai hiniarni, tongkamokam RBCC asahe malong, provide hinipen, WKADCC atum, akimia maibu kepek amai padopon. Bangsa amai longki bangji, ingkoy emeli kilik kepadopon ji ahut, 20 number by thalangso LA Kaparlo, West Karbi Anglong ang kangalong pensitami, emeli kilik ahut, Congress asongpen, kilik kacepahay ponji apan, banghin niya abangpu, na budgeti talogder, General Secretary, APCC and in charge, WKADCC, Lapen, Samson Ingti, Secretary, APCC and in charge WKADCC, Poit Halangso LA, atumapan, Akimi Arpu Pekponlo. Kewangji emili kilik kepada ponjehot Kongres aparti pensitame arjab klub pen kilik kacedan nunji along kacepai ponjeapan keklaim kedam ponjeapan mayalong lam theke jai West Karbenglong District Congress Committee amaipu sarthek ramsapen teklang pon anparta kedam tang ahot Kongres aparti pen kaci otang pen BJP aparti along kidun abang phubang primate non Karbenglong Autonomous Council along kedo BJP asong kapangtang atama phanke puthot Congress along kideng ponthek theputa West Karbenglong District Congress Committee ahin pen pangdak pon lapen jongsi Congress aparti nang chai thu delote Karbi Anglong arat kar I hemprek afarman kece song pon Article 244A ki hang along RDGP dun se cherap chetu dun vekji puta akhai Samson Ingti ahin pen lamthe pangdak pon West Karbenglong District Congress Committee amai pu sarthek ramsa pen kachari pon amailong Sing Teron Bajong Tisu Wilson Teron Honsing Inghi Horendro Kronihan Chotto Teron Krishna Timung Agustin Inghi Bimola Timung Pilapen ki ong dong Congress along klembang phubang phiatum chetong dun pusi dongka muka benile toma pherangki bildana pale Langhin constituency Kaparlo, Jaipong ahawaranat, bong et arong atawar piano, lang sumipi aroy ki parpandun pet ajok, radatum, pinangan kedam kewang kisu, chichak nanglo. Chiti ni phai hiniar ni pherangke atum pen labangso arong kahumri damahot bong et be arong asar akhai sing be nang than pachini dun atengke labangso arong along kedam tang Congress a sorkar atum ningkan krep hokki et pen sitame non pu ani anta sorkar pen thangnat akera longle lapen alang litum arong along ke parpan pet lang somepi aroy along dolong mate kalwar nang ji pu Karbi Anglong Autonomous Council EM akhai Tarendra Brahma aphan sitame pinpora lo pajir damlo bonta thangnat asai kedeng pon awilang labangso atowar ke haladak arong asordetle kedam kebang kali bonta lothan bang lapen locharli aw somar atum sitame labangso aroisi parnang lo lapen alangli nang pachini don atengke alangli tumrong isi sitame tangka cirung pen cek adolong sitame cesalam lo bonta barla por langkite pen ajok ponrai titi lase bong edbe arong asar lapente holadak kido arong arat atum an sitame non puthot sorkar ahin pen bangso adim along dolong nang kimrang pivek nang popusi non ke khibom sorkar lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai tuliram ronghang jungjung aphan sitame chunengri padopon Singhason constituency Kaparlo, Sikari Ingti arong pen, langbong dingpi kachileng atawar, kitang tedet ajok, Karbi Student Association abitungotum pen kahumridam. Chiti ni phai hiniani KSA volong komaji head branch amaipu Jona Singh Terang KSA Harogat Regional Committee VP Robin Killing KSA Chil Dharampur Head Branch Maipu Phangson Teron Kongchun Bang Mirlong Teron Atum Chelangsi Singhason MAC Kaparlo Sikari Ingti arong pen langbung dingpi ada kacheleng atawar ketang te det ajok kahumri dang pusi nidetoma pherangke pe biltana pale Silhampur Head Branch lapen Harogat Regional Committee Chelangsi nidetum labang su langbung dingpi hawara long nang humri lo lasi rat atum akisung along niltum kaiki sitami arjab dunji lasi labang su tuar ningkan hini aprang pen claim lo pustami tangte det labang kining duglo ni tum Karbi lo charli song hin pen stami asi majuga kontraktor pusitami labang so atwar prapjing pen ngachi salam ji aphanse ni tum hin pen sodak pen social media pen sami ni tum pachini kasai sami deng nang kokpo athimaladak rong arat kedoan pustami mate sorgari gambura sami ni tum along pini nang chitong dunlo sorgari gambura mate rong arat pen sami alang litum ningjelo Pini prime time abirta bangki, lapan sa kang tonton iklop,
Lang ibom tame Karbi Daily News dumay thakme kurbang tu.